Yn dilyn y Daeargryn yn Nepal, rydym i'n lansio apêl brys i helpu'r bobl yno. Mae miloedd wedi marw yn barod a chanoedd a filoedd yn digatref. Mae DC yn gweithio o frys i roi lloches, bwyd, dŵr glan a blancedi. Gallwch chi helpu nawr. Ewch i dec.org.uk neu ffoniwch 03 70 60 60 900 neu i roi 5 punt textiwch support i 70 dim. Diolch.